Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mohon muslim tengah kita serai. Nekonong merin nubah je tektu nubanyakan nikah. Kali apa pihak dalam sasana Islam, kerjung jual dal, lekhan tibai nikah sah nikah, nuku wali. Wali nak nongkan nikah konjan. Kali apa pihak rumah konjan ni, kerjung wali tak nak nong cengkau, lekhan dah sempat juga bokot. Perujung dang hai ta wali kerjina dal, terus semrak, neng termo kerjung kroy. สำหรับการนิกะห์กูนจ้างรบกวนมีในทัดแต่งฉบับแต่งลักษณะสมรมเนี่ยนำมาโจเซ่ดังกูนจ้างรบกวนนั่งสมรมหรือเหมือนสมรมนะอย่างนี้ได้สอบต่อตามความศาสนาอิสลามหรือก็อัดตามการจะอัลโมฮัยความศาสนาอิสลามหรือก็อัดจะต้องอ่านนี่คือทัดในเรื่องวันนี้เรื่องวันนี้คือทีมที่เอาเจนเนี่ยได้ตัวทุกข้อตระกูลจะต้องนำไปหาการเรียบการรบกวนใจ จังบาลีนี่คือท่านนครนงแหลกขันติใบโดยได้เยอะมาหนุนเล็กเนี่ยกลองงอกปีแหลกขันตุยหายจังแหลกขันติใบนี่คือบาลีอัลลอฮฺสุบฮานะละมาเมื่อเจ้าเด็กคนกบีอัลกุรอานท่าอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะลาตุนกิฮุลมุชริกีนฮัตตายุมินูมินในท่าพวกเนี่ยมันตรึ เรียกว่าปีปีเอาไอ้พวกมุสลิมเตะลูกตราแต่พวกเกมีนจุ่มเนื้อจีบนสัตว์จังการรวมเล็กระบอกอัลลอฮฺสุบฮานวะตะอาลานี่คือสำเนาแต่เลยพวกวะลีได้ยินเนี่ยครุกโครงโกนจารบกลุ่มจังมันเติร์บันได้บันน้อยหรือก็เรียกการเอาเนี่ยได้เหม็นเนี่ยมีนจุ่มเนื้อเตะคือเติร์แต่ชุบะในขนมการครุกโครงระบอกล้วนคือเนี่ยมีนจุ่มเนื้อเราอัลลอฮฺบานรวมเล็กนี่โดยที่เราอัลลอฮฺบานรวมเล็กในขนมอันยัดเซิงเตี้ย นักข่าวสุ่มสร้างบัตรกระดาษได้ฟาลาตาดูลูฮุนนะฮัตตายันกิฮนะอัจวาญะฮุนนะอิดาระอิดาตารอดาวไบนะฮุมบิลมารุฟมีในท่าผู้เนี่ยคือสำเนาแต่เลือกผู้วลีผู้เนี่ยคือมันเตาห้ามคอดหรือก็คอดแข็งผู้เนียงมีในท่าเนี่ยในเด็กเราบอกว่าบัคลุนในจุดโกนคือมวยจิตใจในในจิตสตรีเพนุ มันเติมห้ามข้อผูกเกี่ยวกับปีการนิกะเรียบการจะมวยประเดี๋ยวบอกผูกเกี่ยวที่เปลี่ยนนาดผูกเกี่ยวไอ้กับผีคนนี้รีดอยุลโครมโรเวียผูกคนนี้ผูกเกี่ยวหายดุจังอันยันนี่คือจังสำนักแต่เลือดท่าอัลลอฮ์บานห้ามปรามแต่เลือดผู้ผู้วันลีแต่ก็เปลี่ยนนาดในโกนจ้าใบบักคนนี้หรือก็เนี่ยในนกเราบอกว่าบอกครูของเนี่ยครูเชื่อวันลีนี้ใบบักคนนี้เฮ้ยประตอมเขาเกี่ยวกับเนี่ยเราเลยเนี่ยวันนี้คือได้คาดวันลีนี้มันเติม โยกการหลังเนี่ยในวันนี้คือได้คาดวันลีนี้มันเติมจังจุดนี้คือยังจังรวมหลักท่าเอาไว้เดี๋ยวเราจะมาจับบ้านโยกเอาโยกจะตุ่นดับบังคับแต่ต้นดอกไม้หาการเรียนการโกนจานนี่คือสำนักเดลเวอรี่นี่เองโดยเฉพาะในขนมอันยัดกุรอานคือบางแห่งกลับยืนถึงออกนี้ท่าวันลีคือเวสระสำคัญได้สำหรับการเรียนการตัวเราจะมาจับบ้านรวมหลักในขนมกุบีอัลกุรอาน โดยขณะนี้เตะโต้หนุ่มปัญหาสุนนะรบบานนบีมีในท่าเดชรบบานนบีเว้นจงเป็นปัญหาวันนี้นบีบ้านดมลึกท่าและนิกะฮ์อิลลาบิวลียินมีในท่ามันจะตกจากการเรียกว่าปีปีเตะโอ้คือมันซาตีเลือกเลยแต่ดอยมิ้นดอยมิ้นวันนี้จังจุดนี้คือบางแห่งตราบยี่ห้องได้ท่าแต่สุนนะรบบานนบีเยอะแต่รบบานนบีก็ห้ามถ้ามันเอาไอ้นิกะฮ์หรือก็สตรีมันเนี่ย มันอายนิกะห์บ้านได้ลูกตราแต่วันนี้เราบอกเกี่ยวกับเนี่ยได้นิกะห์เลยนี่คือการจังนี้คือจีสระสำคัญเฮ้ยเดบิวต์ก็บ้านมาเจอในขนมฮัตเตมูติถ้าอายุมรรคเต็นอายุมรรคเต็นนักฮัสบิไกรอิสเนวัลีจีฮะฟานิกะห์ฮุฮะบาติลุนเมื่อในท่าสตรีน่ากระดอยได้ก่อนเรียบการดอยเหมือนบ้านอิสเดนน้องปีวันนี้เราบอกก่อนการนิกะห์นั่นคือเบอร์เปิลเมื่อในท่าจุกจิบบกแห่โดยที่ไหน จำนวนนี้จะการดักตื่นสำหรับมนุษย์ครุกครุกรูปได้จริงๆมีอิมานอัลลอฮฺสุบฮานะฮูวะตะอาลาลุ่มน้อมการเรียกการมวยในตรมตรึคือลูกตราแต่เมียนวันดีจึงจำนวนนี้ประสันมาบอกกลนะฮะ
đại từ riêng cả từ chụp bua sợi dây nào mà nè hai sợi dây nó còn miên và ly hay bay tới chưa rụng lốn và ly được bọn con đại miên hai phần chấp bắp à nó cột sọ bay tới chưa còn rụng lốn và ly cả thì cả nó hát bay đôi chỉ mình thì cả miên đây thang riêng cả hát bay đôi chỉ mình thì cả trong sầm đau từ lưỡi há mình trầm trở thế từ đàn chấp bắp sợi này sẽ làm hai khi nó không chấp bắp tại tôi nó và ly được gọi là khăn được bọn và ly này cứ ôi làm mơ đừng lướt lá mình chẹp chỉ đã khắc phục sao bằng thèm tiền chúng mình bằng hành đi vấn thay ở quay để dưỡng chấp và rong rồng lực nên nó không bị liên động lại ní cứ bờ sân và miền và ly theo từ miền ca yên tĩnh vì và ly bờ sân chỉ dưỡng trong để cả rồi còn nét đấy trong để cả côn sấy chi rồi còn ôn thì rồi còn là na hay là chỉ mình bên gì luôn chỉ và ly đến lúc lúc ra từ miền ca yên tĩnh vì và ly à sáng bảo vệ và ly đam là bảo vệ chỉ một sân trên chúng đợi ní chỉ cả đa tuyên sầm lập được ở miền hà miền ca phê bờ hai dân trong sầm nào từ lời thà thà đất non tam đồng bón môi trường luôn cứ miền cát phê phải phê thà trong trong đời nã cứ trong trong đời thà phê lẽ khác cứ miền khné pi nẹp bờ rác sạt đấy có non từ chuột thà đất non tam đồng bón tam khum chả sọc nè đập bể đập bể quật cho riêng cả chân ca khoa chân lót lại nã ở ban xuôi non thì bái tới chỉ riêng cao ở tầm đó miền đỉnh cao ở tầm đó chân trong đời đi cứ phải chôm được ruột nặng vì luôn mà nuốt lắm về bảy chục bản đi, con ăn miếng khoai vì đâu hụt công đi, con kết thạc ca thì ca ơi ta cái ý dẹp của bố lão ấy, nè na cái đó cứ xài thì cả một quả này, là con lấy hai phần ha, con nơi con run rồi chỉ muốn khi đi, rồi con miếng bẹp phần từ nâng ca sẵn lành khi đi, chứ còn trong mà sọt đạp té, con lấy thạc đạp bay ơi thì ca một sọt đạp, lúc ra từ miếng lẽ thạc này lại, con nó cứ vậy đi. Chúng ta đã khá có mình tổng lệ tổng nông chủ mươi này thế hãy còn kinh tranh vì bốc rồi bỏ khó hát ưu có vợ ly rồi bỏ khó hát đã bấy tới cả lại chẳng ai đã bấy xong kỳ này cả chẳng cả lại nếch luôn có trên đây là bởi vật khó khó hay tí phí ai thành nhận đây này cả ai đại dương xong bà phía xa khá thiên trên hạt đất đóng đại mình tôi này tiên này cả ai nếch phê bỏ hạt trong đời này tiên chẳng bà hãy tôi trên này cả ai đây mình xua tha vợ ly mình được gọt tệ tôn ở chỗ ba ấy chỗ ba mình xa xây mình ấy trầm trớ ngọt thì ọt xua xa đi cao ở đây rồi cái can đi cao đói mình và ly miên và ly mình đăng hay và ly mình gì dân áo cứ ở sát thế can đi cao nhưng quân là vì thế stray na hay đại còn đi cao đối xôn mạnh mới stray na hay đại còn đi cao đại miên gì dân vì và ly can đi cao nó chặt tôi chỉ bộ khẽ nhưng chẳng cần lại nên dừng trong ở sọt chú bắp lột ra tại dừng sắc xa ông bị chú bắp hơi vô chú bắp một prati bắp công rồng lồng ở sọt chỉ bị xe đường ngoài liền này hơi coi chỉ cả đặt tươi sau đó quân nhóm còn đôi chưa phục hồi sự làm tầng ót tha công bệnh nhập bệnh nhả đi cả ao nhé để mà xong đi cả về vì pru prasan và chỉ cả prasa bổn phật cứ trầm miên chấp bảo vì vì chánh đạo rót hôm nay mu lực hạn chánh ca na miên chấp bảo vì vì miên đầy thả vì miên sầm an tha bộc cô đại miên chấp bảo ấy nó cứ quát mình không thể miên đầy thả ai tha quát miên chấp bảo cục ron hai ban thì chánh chấp bảo vì vì ao chánh chăm như đi cả đây nè đại miền tôi này tin đi cá kêu và lý nữa, rứa có kêu và cân là dân đi cá và lý đám và cân lão anh ấy chẳng thưa, công vật thôi rồi sao, pro sát than là phim đi khi sao phim đẹp lắm các con, nhưng mình vô là con lừa mình đầu tiên của vật tay đẹp lắm con, nóm rướn từ đó phun sọc nó vậy, miền ca lực là này ca này nóm ông phi thân đang nóm môi chủng luôn cần lực là thà miền rồi mà, đẹp lắm đi cá ở kia không phê đây đẹp lắm, bốn kia nữa đẹp lắm mình toàn đánh phát biểu đây khi phóng bài tới chỉ có trở đời nếu có tới xong ở nhà cả đời dưới khoa cái đôi khi tôi đã phải nhắn nhà cả ấy ăn sáng thì ưu thơ còn stream nữa có đông in đẹp một con ở toàn phát được cả lên đẹp đi lên đẹp hai con tay của toàn phát biểu liên đại thái đánh sòng bạc biểu đấy đa một con thế đại dương đại stream ai thì cả bạn vui trong miền bắc bao vi miền lệ khăn bao vi ta stream đây lên đẹp đâu giờ về vừa mà tháng ngày là mấy con ai giúp đây tiền bạc nè con được mê được kinh nghiệm mấy con trôi về chừng nào được kinh nghiệm mấy anh ấy chỉ cả này là khác ở đây sẽ lắm chẳng được về mà này còn đâu ai miệt ở đây thì ban chứ bực nó ôm lông quê này cả căn đồng đom đây lên đây được gặp đây sẽ làm đấy hai ba tới chiên thì cả hỏi còn mình toàn phật hỏi nó thì cả hỏi còn thì cả những cái ở sát đấy chẳng chừng nói đấy cứ chừng nói mới đấy và lý sầm khẩn nè còn thay bà sân chỉ miền ca đồng lông phật vì và lý đã ở ở gần đằng rồi còn không quê lại còn miền sân thì cả hai ba tới chiên bực khẩn bực hòm cho toàn thì cả tam đồng kiếm nam muôi để khâu vì sao mà còn ra đại khác cứ để cả nước gọi sạch đi. Cho nên sự rộng sự cây mà mình thả và lý cứ miễn sự là sản phẩm nào. Tiếng và lý của ai chỉ nhận đại trâu mơ cả khâu tơ từ lứa
ແລະដំណក្រោមអវ៉ាត់ដែលជាខ្លួនជាវលីឬបន្ទុកនេះក៏ត្រូវមើលការខុសត្រូវចំពោះបញ្ហានេះប្រសិនបើគាត់ធ្វើប្រហែសគឺគាត់នឹងទទួលខុសត្រូវចំពោះមុខច្បាប់ហើយយើងនឹងរំលឹកថាតើលក្ខខណ្ឌរបស់វលីគឺមានអីខ្លះដូចជាដែរចំពោះអ្នកដែលនិកាឲ្យដោយមិនសើបសួរឬក៏មិនមានសិទ្ធជាវលីផ្ទាល់ទេបែរទៅជានិកាដោយប្រថុយប្រថានប្រឈមនឹងគ្រោះថ្នាក់ច្រើនណាស់ពីព្រោះថាប្រសិនបើគាត់មិនទាន់ ត្រូវបានច្បាប់អនុញ្ញាតឲ្យគាត់យកគ្រួសារទៀតទេតាមលក្ខខណ្ឌរបស់ច្បាប់សាសនាឥស្លាមហើយបែរទៅជានិកាឲ្យយើងចូលរួមក្នុងការប្រព្រឹត្តអំពើខុសឆ្គងនេះឯងធម្មតាអ្នកដែលអត់ទាន់បាននិកាហើយទៅនៅជាមួយគ្នាជាប្តីប្រពន្ធឬក៏ទៅនៅជាមួយគ្នាតាមរូបភាពណាមួយដែលច្បាប់ឥស្លាមហាមគាត់វាជារូបភាពស៊ីណាជារូបភាពស៊ីណាអញ្ចឹងយើងជាអ្នកដែលនិកាឲ្យដោយអបានសិក្សាអំពីច្បាប់ឬសិក្សាអំពីវេលាអបានច្បាស់យើងច
miền sân đi cá quả nít đi cá chứ thằng đông là miền sân đi cá nên là ban đôi ban cá thì túi bài bây giờ để cá lịch kết ông phí cần còn cho bác tệ tôi được bánh hạ cá thì phải về nít chân chưa sờ rộp sờ cây một mình sầm rạp cục cục nít cứ trợ đăng tu được tí sầm rạp cục cục nít trợ thì miền cá trong bảy giá nè chụp buộc bánh hạ nít bà mình được sờ thế với ai thưa ơi một cô mình nè rưu phí nè để con mình đăng ấy sao về khác về bài thì chỉ cần cất các con sọt bằng bài sáng miền là đi cả hời tái không rụp hiệp giải sáng cho ưu thì hó cả đi cả nó trong thân của miền này cho dư sông cho Allah hút xung và hà nội thay cho mình ra ôi Allah chẳng ôl bằng hai xâm rập chết đồ bọc mà đục để cho ông bà này chỉ vô xa ở kỳ nghĩa mà rốt chứ bọc ở trong thơ từ tạng gặp xa xa Islam hai xâm phu nét đại cực rộng cả riêng ở PPP nơi tam đồng bọn mùi mùi nốt xông ôi Allah hút lưu bằng hai chết của kế đã về phía xoay nhuận bị chú bắp đồng bởi chia viên cả chô ruộng trong cả khu chua muối đại viên mình mến chia với đại thất đặc nông xuân nạ rồi bỏ Nabi Yêu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hơi giờ và sau là Nabi Yêu Muhammad wa ala alihi wa sallam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.